Toucan terkenal karena paruhnya yang besar dan berwarna-warni. Meski terlihat berat, paruh mereka sangat ringan karena terbuat dari keratin, bahan yang sama dengan kuku manusia, dan memiliki struktur berongga. Fungsi paruh besar ini diyakini untuk menarik perhatian pasangan, membantu mengatur suhu tubuh, dan mengambil buah di ranting pohon yang jauh. Paruh Toucan berperan penting dalam mengatur suhu tubuh mereka. Saat cuaca panas, Toucan mengalirkan lebih banyak darah ke paruh mereka untuk mendinginkan tubuhnya, dan sebaliknya, untuk menjaga kehangatan saat suhu dingin. Toucan merupakan pemakan buah, frugivora, yang sangat efisien. Mereka membantu penyebaran biji di hutan dengan memakan buah dan mengeluarkan bijinya jauh dari pohon induk, yang penting untuk menjaga keberagaman tumbuhan di habitatnya.